Manipur Tami Chingmi Apunba Nupi Loop Tami Chingmi Gi Kunganipan Suba Foundation Day Pangthokre Linthoingambi Women's Welfare Association Community Hall Lamsang Thong Maning Tauthong da Pangthokiba Thoramaduda Yambe Momon Leima President All Manipur Tami Chingmi Apunba Nupi Loop Thokchom Ramamani President All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj Nupi Samaj Laurembam Nganbi President Apunba Manipur Kanbal Nupi Imalop YK Dhiren President United Committee Manipur Kangchubolu Nomitlai Khulakpi Haigruzam Women Society Fairoism Rajmani Secretary Organization Educational Sports and Cultural Organization Nahapam Memcha President Lup Taraganipan Lamsang Thaudam Ivemcha Secretary Haibong Popi Nupi Khunai Association at Singba Saruk Yaki Koina tawning ba thabak mayam ama mangda tariba patamagi ILP gi adagi thabak khuding ta UCM da ka kokomi thabak khuding ma khoi si thadana tawraga lai ngasi mana si punamak to haraga akoi gi lai khidraba nupi singda ot banaiba adugumba adagi army da henba shakti pisandana miot minai satharap ko mayam da thengna ba yaba si thengna raba matungna ngasina aikoi sahi aniga makhai phasilakaba aikoi kanglup masen ni marakta nungsinadabagi pot ama laibase asidasu kai asobo thaudang laujari amukke haina su laujarakini aduga asu yamna siraba aikoi IDP singna mayumda hanjanjage haidana tawo matamda aikoi state force singna lao khongdana phu saidana nupi dhaw khutha na tawriba pot asungmase aikoi tamijmina akoi ngama thakta honargani yaujagini adugi malepa kanbada mapung oine yaujaga akoi pangthokjagani haiba wafamji thamjage aduga ngasi khoi sangai festival na thingiba mayam manipur da laiba mayam na thingiba sigi mathakta karigi damta asuk thawoidana ngasi paliba government asina hane akoi chief minister oina manasu prajagi awaba yingbide lawide mihan mipu mayam thokraga su tabidre ngasidi piar laga khoida phagani haibagi wakhal ga loinana piar sila abama tungsidasu hamu kari su tawrtaba aduna khoina ngasi sangai festival tingwa amuk janghan jai khoi sangai festival tingwa matamdasu nupi singda baw yauna moina khuthawa yamna thawoi wawoidana usetana mama oibi kaya da nganghiba aduguma singado thamoi songna nungaite matungda tawbiganu aduga akhoi gi IDP singna sangwa matamda aw khongna kap